Jadi nggak buka puasa bareng? Tahu dah, anak-anak aja belum pada ngumpul. Iya tuh, katanya anak-anak mau ngumpul abis asar. Ya udah, kita tungguin aja anak-anak dulu. Kali aja pada ngumpul. Nanti anak-anak yang puasa aja tuh. Iya. Nih kita patungan berapa-berapa nih? Tergantung anak-anaknya ada berapa tuh. 5 minutes later. Tuh Repa nama Atala. Oh iya bener tuh. Woi, Raka. Waduh. Woi, jadi gak bukber? Ye, jadi gak patungan? Jadi lah, masa enggak? Atala, emang lu puasa? Puasa lah, masa enggak? Wah hebat lu, Tala. Iyalah, anaknya Pak RT gitu loh. Woi, jadi kan kita bukber. Jadilah. Jadilah. Ya udah kita patungan aja. Berapa-berapa nih? Ya udah, kita patungan 5.000 5.000 aja. Oke. Oke, kita setuju. Ya udah, mana duitnya? Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Ya udah yuk, jalan kita jalan. Ayo, ayo. Berapa sana berpiring? Iya, iya. Nanti lah. Weh, lu minumannya rasa apaan? Rasa coklat. Buat teh poci. Nah, terus Japar apa? Oh, dia rasa permen karet. Nih piringnya. Alah, awas salah. Tuh, pengen itu. Siap. Gila, mantap. Wah, enak nih. Gorengan. Wih, mantap. Maghrib dikit lagi nih, sabar ya. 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 Lu numpang ke kamar mandi lu dulu ya. Iya, sono. Eh, Tala, titip HP dulu nih. Dong, kok bukannya lama banget? Sabar, Tala, sabar. Sabar, Tala. Sabar. Iya, dah. A few moments later. Eh, udah ajan. Iya itu dia pengen aku udah ajan. Alhamdulillah. Ayo makan dulu. Wah, HP gue tuh bunyi. Halo, Bun. Berapa buka di sini di rumah Japar? Bareng. Ya, ya udah. Assalamualaikum. Waduh, ini bukan azan maghrib. Ini nada dari apa? Waduh, gimana nih? Lah, kok udah lu udah pada makan sama minum? Lagian si lupa, nada deringnya ada-ada aja. Digangguin azan maghrib. Tahu lupa. Lu aja nggak sabaran, nada dering ajan, dikira ajan maghrib. Ah, lu bener-bener lu, udah kelaparan lu. Saya masih ting ting. Wah, lu pada kenapa ya? Masih ting ting. Salah sekali Entah apa yang merasukimu. Hingga kau buka puasa. Aduh. Jangan lupa di subscribe ya.